Yang masuk Islam itu tidak cukup hanya setakat di hati, mesti diisytiharkan. Sebab nanti kalau dia mati akan ada fardu kifayah. Umat Islam mesti memandikan dia, menyembayangkan jenazah, mengkafankan dia, dan menguburkan dia di pekuburan kaum muslimin. Maka sesiapa pun yang belajar Islam dari internet, selepas itu terbuka pintu hidayah, dia mesti datang ke masjid, jumpa tuan imam dan minta isytiharkan syahadat. Tak cukup hanya setakat di dalam hati saja. Kerana iman menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, at-tasdiqu bil qalbi, percaya dalam hati, al-iqraru bil lisan, dinyatakan dengan lisan. Yang dinyatakan dengan lisan dua, asyhadu an la ilaha illallah. Ada orang yang percaya kepada Allah, tapi kepada Nabi Muhammad SAW dia tak percaya. Saya kalau kepada Allah percaya, tapi kalau kepada Muhammad saya tak percaya. Maka turun ayat, wa qalatil a'rabu qalu amanna. Orang beriman, orang Arab mengatakan kami beriman. Kata Nabi, ya Muhammad SAW, kata Allah, katakan kepada mereka, lam tu'minu, kamu belum beriman. Orang Yahudi mengatakan kami beriman kepada Allah, tapi kepada Muhammad kami tak percaya. Maka kata Allah SWT kepada Sayyidina Muhammad SAW, qul, katakan ya Muhammad SAW, in kuntum tuhibbunallah, kalau kalian percaya kepada Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Satu-satunya jalan melalui jalan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ashabal fadilah, para tuan-tuan guru EJK Masjid, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ada 4. Yang pertama, ya ayyuhalladzina amanu. Allah tidak panggil ya ayyuhan nas, manusia, tidak. Allah tidak panggil ya ayyuhal muslimun, tidak. Yang dipanggil Allah khas, ya ayyuhalladzina aman. Hanya orang yang percaya sahaja. Yang tak percaya, dia tidak masuk dalam jemputan yang khas ini. Sama macam ada jemputan khas, yang dijemput adalah pelajar-pelajar, penuntut-penuntut Malaysia yang ada di Kaherah. Maka saya tidak masuk di dalam. Begitu juga dengan yang diserukan, dipanggil Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina aman. Apa itu iman? Iman itu 3. At-tasdiqu bil qalbi, percaya dalam hati. Wal iqraru bil lisan, dinyatakan dengan lisan. Wal amalu bil arkan, dilaksanakan dengan badan, anggota tubuh, jasad, fisik. Kalau hanya setakat percaya dalam hati, maka belum iman. Mesti dinyatakan dengan lisan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Itulah kenapa Abu Talib ketika turun ayat innaka la tahdi man ahbabta, engkau tidak boleh memberikan hidayah kepada siapa yang engkau sayangi, engkau cintai, walakinallah yahdi man yasha. Sebab dia tidak ada riwayat menyebut bersyahadat, tapi dia sayang kepada Nabi, dia support dakwah Nabi.
sebelum Nabi, sebelum dia meninggal, dia bersyair, laqad alimtu anna dina Muhammadin khaira adyanil bariyah. Saya tahu, laqad alimtu, saya tahu, anna dina Muhammadin khairal bariyah, agama yang paling baik adalah agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laulal malamah, kalau tahu kenapa tak ikut? Kalau tahu kenapa tak bersyahadat? Laulal malamah, kalaulah bukan kerana takut diolok-olok. Wahidharil masabbah, kalaulah bukan kerana takut dicaci maki oleh kafir musyrik jahiliyah. Lawajadtani samhan lidzalika dini mubayyina, pastilah saya akan mengikuti agama dia mubayyina, secara nyata dan jelas. Jadi sekarang banyak orang-orang orientalis, orang putih yang belajar Islam dari internet. Dia tahu, dia suka, dia percaya, tapi malu bersyahadat, maka tidak diakui. Maka selepas sembahyang kepada jamaah, jangan balik dulu lepas solat Jumat, sebab ada yang akan bersyahadat. Kenapa orang yang masuk Islam itu tidak cukup hanya setakat di hati, mesti diisytiharkan? Sebab nanti kalau dia mati akan ada fardu kifayah. Umat Islam mesti memandikan dia, menyembayangkan jenazah, mengkafankan dia, dan menguburkan dia di pekuburan kaum muslimin. Maka sesiapa pun yang belajar Islam dari internet, selepas itu terbuka pintu hidayah, dia mesti datang ke masjid, jumpa tuan imam, dan minta isytiharkan syahadat. Tak cukup hanya setakat di dalam hati saja. Kerana iman menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, at-tasdiqu bil qalbi, percaya dalam hati, al-iqraru bil lisan, dinyatakan dengan lisan. Yang dinyatakan dengan lisan dua, asyhadu an la ilaha illallah. Ada orang yang percaya kepada Allah, tapi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia tak percaya. Saya kalau kepada Allah percaya, tapi kalau kepada Muhammad saya tak percaya. Maka turun ayat, wa qalatil a'rabu qalu amanna. Orang beriman, orang Arab mengatakan kami beriman. Kata Nabi, ya Muhammad SAW, kata Allah, katakan kepada mereka, lam tu'minu, kamu belum beriman. Orang Yahudi mengatakan kami beriman kepada Allah, tapi kepada Muhammad kami tak percaya. Maka kata Allah Subhanahu wa taala kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, katakan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbunallah, kalau kalian percaya kepada Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Satu-satunya jalan melalui jalan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka syahadat kita dua, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Selepas dinyatakan dengan lisan, wal amalu bil arkan, dilaksanakan dengan arkan, anggota tubuh badan, tegak, ruku, sujud, tasyahud, salam, membayar zakat, wakaf, infak, sedekah, haji, umrah, puasa, jihad. Sekarang banyak orang mengaku Islam. Awak Islam? Saya Islam. Kenapa tak sembahyang? Cukup ingat dalam hati, pejamkan mata. Oh, tak boleh. Nabi sallallahu alaihi wasallam orang paling takut pada Allah, orang paling beriman. Ana akhsyakum, aku orang paling takut pada Allah. Wa ana atqakum, aku paling takwa kepada Allah. Dia tetap sembahyang, dia tetap tegak, dia tetap ruku, dia tetap sujud, dia puasa, dia tawaf, dia sa'i. Sallu kama ra'aitumuni usalli, salatlah kamu sebagaimana kamu menengok aku sembahyang. Dia haji, dia umrah. Khudhu anni manasikakum, ambillah ibadah kamu daripada aku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 6. Iman, antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Allah, siapa itu Allah? Pejam mata,
nampak hitam, nampak putih, nampak merah, nampak kuning, nampak hijau. Ma khatara bi balik fallahu laisa kadzalik. Apa yang terlintas dalam hati, dalam pikiran, bukan Allah. Bila dalam zikir nampak macam-macam, bukan Allah. Kalau dalam zikir dah ada gangguan, buka mata. Dalam buka mata ada gangguan, tutup mata. Begitulah kita diajarkan. Kenapa? Karena tauhid, sebenar-benar tauhid adalah menafikan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. La ilaha nafiyatul lil jinsi. Tidak ada pokok kayu, tidak ada batu, tidak ada hantu, tidak ada manusia, tidak ada jin yang disembah, hanya illallah. Nafikan dulu. Setelah dinafikan semua, baru diisbatkan, ditetapkan la ilaha illallah. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya. Dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu. Dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu. Dengan itu nanti kita dibangkitkan di padang mahsyar menghadap Allah Subhanahu wa taala. Walillahil asmaul husna. Nama dia banyak. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar. Walillahil asmaul husna. Allah punya nama yang mana yang baik-baik. Fad'u biha. Maka panggillah dia dengan nama itu. Kalau kita kata ya Rahman, kita sedang mensifati dia dengan rahmah, kasih sayang. Kalau kata kita ya Jamal, ya Jamil, innallaha jamil, Allah maha indah, kita sedang mengatakan mensifati dia dengan segala keindahan. Tapi bila kata kita ya Allah, saat itu kita sedang mensifati dia bisifatil kamal wal jalal wal jamal. Kamal sempurna, jalal mulia, jamal indah. Ketika kita berkata ya Rabb, saat itu ada tiga. Ya Rabb, engkau mencipta. Ya Rabb, engkau memberi saya rezeki. Ya Rabb, engkau yang melindungi, mengatur hidup saya. Maka saya ketika berdoa kepada Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, saat kita merasa kecil dan yang besar hanya Allah, saat itulah segala beban hidup kita menjadi hilang, karena tempat mengadu kita hanya Allah Subhanahu wa taala. Tiada tempat yang lain. Allah salam wa minkas salam. Selepas salat kita katakan la ilaha illallah wahdah la syarikalah. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain dia. Wahdah, dia saja. La syarikalah, tiada sekutu bagi dia. Yuhyi lahul mulku, dia yang punya kekuasaan. Walahul hamdu, segala pujian punya dia. Yuhyi, dia menghidupkan. Wa yumit, dia yang mematikan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mulut menyebut, hati mengingat, fikiran fokus, kita fahami maknanya. Selepas salat, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi yang pertama dijemput, dipanggil, dihimbau Allah Ta'ala adalah ya ayyuhalladzina amanu. Selepas percaya, barulah dia pindah kepada yang kedua, ittaqullah, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut panas, kita hidupkan aircon. Takut panas, kita guna aircon supaya sejuk. Takut sejuk, kita pakai jaket supaya badan kita hangat, panas. Makna takwa adalah melakukan sesuatu supaya yang ditakutkan tak terjadi. Percaya kepada Allah, percaya bahwa kita akan mati, percaya bahwa ada surga, percaya bahwa ada neraka yang tak nampak sekarang. Mati, roh tak nampak. Malaikat maut mencabut nyawa tak nampak. Pertanyaan malaikat mungkar nakir di alam kubur tak nampak. Alam barzah, alam kubur tak nampak. Titian siratal mustaqim tak nampak. Padang mahsyar tak nampak. Surga neraka tak nampak. Allah pun tak nampak. Percaya kepada yang tak nampak itu keyakinan yang kuat, disebut dengan iman. Selepas kita percaya,
ada rasa takut dalam hati. Takut mati su'ul khatimah, takut tak boleh menjawab pertanyaan soalan mungkar nakir, takut di padang mahsyar kepanasan, takut tak boleh meniti titian siratal mustaqim, takut tak selamat saat timbangan amal ditimbang, takut kita tak selamat daripada neraka. Maka rasa takut itu disebut dengan takwa. Sama seperti kita pergi kepada doktor. Pergi kepada doktor, doktor cakap nampaknya gula diabetes, ini nampaknya gula tinggi. Ustaz Abdul Samad, ini nampaknya gula tinggi. Ustaz baru balik dari Pulau Pinang. Ya, ini banyak teh tarik. Ini nampaknya kolesterol naik nih. Kenapa? Karena hari-hari musangking. Percaya kepada cakap doktor itu disebut dengan iman. Maka jangan percaya, sebab nanti rukun iman bertambah jadi 7. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi wa bi doktorihi. Percaya kepada cakap dia, itu namanya iman. Selepas percaya datang takwa. Saya tengok-tengok Ustaz Somad ini gula tinggi, kolesterol tinggi, maka jangan banyak makan daging, mesti banyak jogging, banyak berjalan, berehat. Percaya, selepas percaya datang takwa. Takut. Maka ketakutan itu datang dari percaya. Kalau kita tengok ada orang mengaku muslim, awak Islam, saya Islam, kenapa tak sembahyang? Nantilah tunggu tua sikit. Sebenarnya dalam hati dia percaya tak percaya. Iya ke Tuhan ni ada, iya ke malaikat ni ada, iya ke azab kubur ni ada. Jadi kalau ada orang dah bagi tahu, doktor dah bagi tahu, jangan minum gula, jangan makan santan, jangan makan kambing, tapi dia terus buat, sebenarnya dia tak percaya. Percaya tak percaya. Maka kita sebenar-benar iman, betul-betul percaya. Awak nak pergi ke mana? Saya nak pergi pusing-pusing Melaka. Oh, awak mesti berhati-hati. Sebab apa? Sebab di sana ada polis. Mendengar ada polis, dia percaya. Selepas percaya, datang takutnya. Takut itu datang dari percaya. Kenapa orang tak takut? Sebab tak percaya. Kenapa tak percaya? Dia mendustakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi masalah dunia ini sekarang adalah masalah iman, masalah politik, masalah ekonomi, masalah dunia. Masalah utamanya adalah masalah iman. Tidak percaya kepada yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah Quran yang dibaca oleh Nabi Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali sama dengan Quran yang kita baca sekarang? Sama, tak kurang sikit pun. Apakah hadis Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Muwatta Malik, Sunan Ad-Darimi, Musnad Ahmad bin Hanbal, Musannaf Ibn Abi Syaibah sama? Bahasa Arab yang sama. Masalah kita adalah masalah percaya atau tidak percaya. Itulah yang sedang kita tanamkan ke dalam hati ummah ini, bahwa kita akan mati, bahwa selepas mati tak selesai. Ustaz Abdul Somad, ini Pulau Semenanjung, ini Pulau Pinang. Nanti kita akan menyeberang titian siratal mustaqim. Dulu banyak orang terjun ke dalam laut sebab merasa dunia ini tempat masalah, lalu kemudian menyelesaikan masalah masuk ke dalam laut. Dalam Islam, membunuh diri bukan menyelesaikan masalah. Kalaulah bunuh diri itu menyelesaikan masalah, oh sedapnya hidup. Ada masalah sikit, bunuh diri. Orang yang bunuh diri menggunakan pisau, maka dia selepas mati itu dia akan menghantamkan api neraka ke jantungnya sampai hari kiamat. Orang yang bunuh diri masuk ke dalam laut atau terjun dari gedung yang tinggi,
maka dia terjun terus ke dalam api neraka, naik lagi, masuk lagi, naik lagi, masuk lagi, sampai bila? Kullama nadijat juluduhum, ketika kulit dia melepuh, masak, badalna juludan ghairaha, kami ganti dengan kulit yang baru, liyadzuqul azab, supaya dia merasakan azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada orang yang mati, tapi matinya sekejap, mati pagi, petang hidup balik, atau mati 2 hari, lepas itu hidup lagi. Di tempat kami namanya mati suri. Ada orang putih kata tak percaya bahawa selepas kita mati ni kita boleh hidup lagi. Maka dikumpulkanlah satu dunia yang pernah mati suri, yang mati sekejap lepas itu hidup lagi. Lalu kemudian ditanya, apa yang kamu alami? Semuanya dengan satu soalan, tapi jawabannya sama semua. Selepas kami mati, kami merasakan roh kami keluar dari jasad, kami merasa dibawa ke satu tempat. Di tempat itu kami melalui suatu perjalanan sampai ke satu tempat lagi. Di situ ada yang berjumpa ayahnya, ada yang berjumpa maknya, ada yang berjumpa bininya, ada yang berjumpa adiknya, ada yang berjumpa saudaranya. Semuanya mengatakan, baliklah engkau, tempat engkau bukan di sini. Manakala dia balik, dia hidup lagi. Disitulah orang percaya bahawa sesungguhnya selepas mati itu kita akan hidup lagi. Saya pekan lepas jumpa dengan orang yang pengsan, lepas itu 12 jam dia hidup lagi. Lalu saya tanya pertanyaan, soalan yang sama, apa yang awak rasakan masa koma? Kata dia, saya merasa hilang. Selepas itu saya pergi ke suatu tempat, saya jumpa dengan arwah mak saya, dan mak saya berkata, baliklah engkau, tempat engkau bukan di sini, sebab belum masanya. Masa saya suruh balik itulah saya hidup lagi. Jadi puan-tuan, mana tahu mengalami yang macam ini, kalau jumpa nanti suruh dia balik, cepat balik. Ini boleh terjadi pada saya, boleh terjadi pada tuan, boleh terjadi pada puan. Ini bukan mati, ini sebenarnya pengsan. Allah ingin tunjukkan bahawa yang kamu katakan tak nampak itu sebenarnya nyata. Itulah kenapa banyak orang masuk Islam selepas dia mati suri itu. Mati ini sekali, kullu nafsin dha'iqatul maut, mati, selepas itu tak ada mati lagi. Tapi ini hanya setakat sanurihim ayatina fil afaq, kami akan tunjukkan tanda-tanda kebesaran kami di alam semesta, hatta yatabayyana lahum annahul haq, sampai mereka yakin bahwa ini adalah kebenaran yang nyata. Susah untuk menjelaskan sesuatu yang tak nampak, sesuatu yang, jangankan cerita tentang azab kubur, jangankan cerita tentang sakratul maut, jangankan bercerita tentang surga neraka, bercerita tentang macam mana sedapnya nasi kandang. Saya balik ke Riau, Sumatera, kampung saya. Lalu saya ditanya oleh orang Sumatera, Ustaz Abdul Somad, ya, awak baru pulang balik dari Pulau Pinang? Iya. Katanya di Pulau Pinang itu ada nasi. Iya. Awak makan di sana? Makan. Macam mana rasanya? Menceritakan rasa pun kita tak boleh. Macam mana kita nak merasakan, menceritakan tentang kematian, tentang surga, tentang neraka, tentang sakratul maut? Menceritakan rasa pun kita tak boleh. Sebab apa? Sebab rasa itu hanya boleh diketahui oleh orang yang merasakannya. Makanya kata ulama, lam ya'rif man lam yadhuq, siapa yang tak pernah merasakannya, dia tak tahu. Jadi agama ini adalah ilmu, selepas ilmu amal, selepas amal merasakan nikmatnya amal. Saya pergi ke Bandung, Jawa Barat. Sampai di Bandung, orang Bandung bagi saya minum kopi. Ustaz Abdul Somad, saya dah siapkan kopi. Inilah kopi the best.
kopi Johan Musabaqah Kopi Internasional, ditanam di tanah yang terbaik, dari biji kopi yang terbaik, dari pokok kopi yang terbaik. Inilah yang paling elok kopi dunia. Iyalah, saya cuba sikit. Caranya pun saya nak bagi tahu Ustaz. Okey, letakkan di bibir Ustaz. Lepas itu hirup sedikit saja. Macam mana rasanya? Pahit kata saya. Dia kata inilah kopi yang the best sekali. Kata saya pahit. Apalagi merasakan nikmatnya ibadah, merasakan nikmatnya takut kepada Allah. Maka agama ini, banyak orang yang belajar agama, tapi kalau dia tidak amalkan, dia tidak akan merasakan nikmatnya. Jadi kenapa kita bangun jaga cuti weekend? Kenapa kita tetap jaga pukul 4 mandi, sembahyang tahajud, sembahyang sunat wudu, sembahyang sunat taubat, sembahyang sunat tahajud, sembahyang sunat hajat? Untuk merasakan manisnya iman. Sakit bukan laknat, miskin bukan laknat, fakir bukan laknat. Yang laknat itu adalah ketika orang lain merasakan nikmat ibadah, kita tak ada rasa sama sekali. Ada orang berzikir sampai hanyut dalam zikirnya, kita cuba berzikir kejap 2, 5, 3 kali, buka mata hilang. Kita diharamkan Allah merasakan nikmatnya ibadah. Maka dia mesti 3. Yang pertama, ya ayyuhalladzina amanu. Itulah kenapa kita diajarkan wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil awadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam, Allah, malaikat, kitab, Al-Quran, takdir baik, kiamat. Ini semua as-sam'iyat, disebut dengan sam'iyat dari kata sama, karena dia perkara-perkara yang kita dengar, kita tak pernah nampak, kita tak pernah menengok, tapi kita insya-Allah percaya. Selepas itu datanglah rasa takut. Ittaqullah, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas datang rasa takut, Allahumma qsim lana min khasyiatik, tanamkan dalam hati saya rasa takut kepada Engkau. Doa yang diajarkan Nabi dalam hadis sahih, Allahumma qsim lana min khasyiatik, tanamkan dalam hati saya rasa takut kepada Allah. Khatib naik ke atas mimbar hari Jumat. Ini masjid, dalam masjid ada khutbah. Khutbah, khatib naik ke atas mimbar. Apa kata rukun khutbah? 5. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Allahumma fil lil muslimina wal muslimat. 5 rukun khutbah. Alhamdulillah, memuji Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, salawat. Ya ayyuhalladzina amanu, ayat ittaqullah, wasiat takwa. Selepas itu baru doa. Di rukun khutbah pertama, rukun khutbah kedua, lupa memesankan wasiat takwa. Batal khutbah, batal khutbah, batal salat Jumat, batal salat Jumat, berubah salat Jumat menjadi salat zuhur. Betapa orang beriman tak cukup hanya setakat iman, mesti ada takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana Allah menanamkan takut ini kepada diri manusia? Allahu Akbar. Dalam mazhab Syafi'i, kita disuruh mata menengok tempat sujud. Kenapa menengok tempat sujud? Kerana takut kepada Allah. Dalam mazhab Maliki, mata tak menengok tempat sujud, mata ke depan. Sebab mereka ikut ayat fawalli wajhaka syatral masjidil haram, hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Maka wajah kita ke depan, kata mazhab Maliki. Tapi dalam mazhab Syafi'i, maka kita menengok tempat sujud. Takut, tapi tak lama, 5 minit. Ada gatal, harakat janabiyah, garu sekali.
Tak boleh berturut-turut 3 kali harakat ajnabiyah, batal dalam mazhab Syafi'i. Gatal juga lagi, gaduh sekali lagi, gatal juga lagi, pergi hospital. Begitulah dalam sembahyang, hanya 5 minit, tapi ada yang lebih panjang takut kepada Allah. Dari azan subuh sehinggalah azan maghrib, makanan halal, minuman halal, istri halal. Kalau istri dia, istri kawan haram. Ini makanan halal, ini minuman halal, ini istri halal. Tapi kenapa menjadi haram? Takut kepada Allah. Itu kenapa di ujung ayat puasa itu, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Takut kepada Allah. Kalau sembahyang 5 menit takut kepada Allah. Tapi kalau puasa 13 jam takut kepada Allah. Tapi ada yang lebih panjang lagi, lebih daripada 13 jam, 5 hari. Tanggal 8 hari Tarwiyah, tanggal 9 hari Arafah, tanggal 10 hari Nahar, 11, 12 hari Tasyrik. Kenapa Ustaz cakap 5 hari? Sebab tanggal 12 dia balik ke Makkah tawaf ifadah. Kalau tanggal tarikh 13 maka 6 hari. Ini yang lebih panjang. Tidak cabut rambut, as-as, rambutnya kusut masai. Kenapa kusut? Dia takut kalau dia sikat rambut, rambutnya gugur, dia bayar dam. Takut bercerita aib orang lain, dia diam saja. Yang dia cakapkan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la syarika lak. Datang kawan nak bercerita tentang aib orang lain, aku tengok kawan ni belanja pagi, petang, siang, malam. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la syarika lak. Tawaf, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, sampai ke rukun yamani Hajar Aswad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rambut sendiri tak dia cabut. Maaf cakap, gatal hidung pun takut. Sebab kalau dia gatal hidung, dia tarik rambut hidung kena dam. Berapa lama? 5 hari sampai 6 hari. Ini ibadah ini semuanya diwajibkan Allah. Tujuannya supaya datang rasa takut ke dalam hati. Maka siapa yang sembahyang, siapa yang puasa, siapa yang haji dan umrah tapi tak ada rasa takutnya, dia sedang bermain-main, dipermainkan oleh syaitan. Man salatuhu lam tanhahu anil fahsya wal munkar. Siapa yang sembayangnya tidak membuat dirinya takut, falam yazdad illa bu'dan, dia bukan makin dekat tapi dia makin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Sembayang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Waktu yang kosong ni macam mana? Zikir. Itu kenapa kita diajarkan zikir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Tapi ulama mereka menanamkan zikir ke dalam qalbu. Allah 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 Allah, tak putus. Macam mana membuat dia supaya tak putus? Ditalqinkan, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Supaya apa? Supaya seperti yang disebutkan dalam Al-Quran, alladzina yadhkurunallaha qiyaman, menyebut Allah waktu tegak, wa qu'udan, menyebut Allah waktu duduk, wa ala junubihim, menyebut Allah ketika sedang berbaring, sebelum tidur menyebut Allah bismika. Jangan dibaca sekarang, nanti boleh tertidur. Sebelum makan menyebut Allah, Allahumma barik lana fima razaqtana. Jangan dibaca sekarang, boleh meniti air. Sebelum berjalan menyebut Allah, bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Menengok, oh cantiknya masjid, masya Allah, tabarakallah.
Kenapa di dinding-dinding ditulis tulisan yang cantik-cantik? Muhammadur Rasulullah. Tuh yang tertulis di pintu, Muhammadur Rasulullah. Tuh yang ada di belakang, Allah di kanan, Muhammad di kiri. Tuh yang ada tulisan La ilaha illallah. Ini yang ada tulisan cantik, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Supaya apa? Supaya ketika kita menengok kita ingat Allah. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Oh, rupa-rupanya itu ayat menyuruh selawat. Saya dah lama sembahyang di sini Ustaz, saya tak tahu tu ayat selawat. Tengok lagi pula sebelah kiri, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Berpegang teguhlah dengan tali Allah. Wala tafarraqu, jangan kamu berpecah belah. Kenapa ditempelkan tulisan-tulisan ini? Supaya kalau kita memandang ke dinding ingat Allah. Datang tetamu ke rumah kita, di bilik kita terima tetamu, buatkan kaligrafi tulisan khat yang cantik-cantik. Supaya apa? Supaya kalau dia tengok, Masya Allah, Tabarakallah, La hawla wa la quwata illa billah. Jangan pasang gambar kita nikah dulu. Nanti dia tengok orang, oh cantik juga bini kau. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kereta. Kenapa orang ada kereta dia pasang tasbih? Dia selalu pasang tasbih di kereta supaya bila dia tengok dia ingat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Menengok tasbih hilang. Ini banyak orang sekarang berzikir sampai bunyi pun tak ada. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Supaya apa? Menanamkan rasa takut ke dalam hati, muraqabah, diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang menengok kita bukan CCTV, yang memandang kita bukan ayah ibu, yang memandang kita adalah Dia. Siapa Dia? La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Dia yang tak mengantuk dan tidak tidur. 3. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah, takut kepada Allah. Yang ketiga, haqqa tuqatih, sebenar-benar takut. Kalau suami takut pada Allah, istrinya insya-Allah sakinah, mawaddah, warahmah. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya ni seorang suami yang takut pada Allah. Jadi kalau begitu awak takut pada Allah, saya takut pada Allah. Itu maka istri saya yang pertama sakinah, yang kedua mawaddah, yang ketiga warahmah. Sifatnya sakinah, hatinya tenang. Kenapa hatinya tenang? Sebab dia tahu dimanapun suami laki dia pergi, dia takut kepada Allah. Dia tidak akan buat maksiat, dia tidak akan buat haram. Mawaddah, ada kasih, rahmah, ada rasa sayang, haqqa tuqatih. Kalau anak takut kepada Allah, maka ibu bapa tenang. Walaupun anak belajar di Europe, belajar di Amerika, belajar di Jepun, hati orang tua tenang. Kenapa? Karena yang dia bekalkan adalah takut kepada Allah. Apa kata Nabi Yaqub sebelum Nabi Yaqub meninggal? Ma ta'buduna min ba'di. Kalau aku mati nanti, kamu akan menyembah apa? Begitu ayah dan ibu zaman dulu. Kalau aku mati nanti, kamu menyembah apa? Sekarang orang bertanya kepada anaknya, ma ta'kuluna min ba'di. Kalau aku mati nanti, kamu makan apa? Sengaja dijauhkan Allah. Di mana rasa takut? Di sini. Di mana rasa lapar? Di sini. Sengaja Allah jauhkan antara rasa lapar dengan rasa takut. Takut di sini, lapar di sini. Sekarang bercampur antara takut dengan lapar. Orang yang dekat ini dengan ini udang. Maka orang dulu kalau dia marah, apalah awak ni, otak udang. Kenapa? Karena menyatu antara rasa fikiran dengan rasa dalam perut. Kita masih lagi diajarkan Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Supaya kita beza antara yang ada di perut dengan ada yang dalam fikiran kita, supaya kita selamat dunia akhirat.
ya ayyuhalladzina amanu, percaya, ittaqullah, takut kepada Allah, tapi bukan takut-takut yang setengah-setengah, haqqa tuqatih, sebenar-benar takut. Las, yang keempat, wala tamutunna illa wa antum muslim. Agama kita tidak dibawa kepada tempat. Kalaulah agama kita ni tempat, nama agama kita Madani. Madani Madinah, sebab dia datang dari kota Madinah. Nama agama Madani, tidak bawa tempat. Agama kita tidak bawa nama orang. Kalau agama kita ni nama agama orang, pasti nama agama kita ni namanya Muhammadinism, yang dinisbatkan kepada Muhammad. Tapi agama kita dinisbatkan kepada sifat. Sifat apa? Muslim. Dalam solat kita katakan, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ana muslim. Apa makna muslim? Aslamtu ma'a Sulaiman, menyerahkan diri, berserah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini sekarang banyak orang Islam salah faham tentang makna berserah kepada Allah. Dia sangka makna berserah kepada Allah tak ada ikhtiar, berserah saja kepada Allah. Pagi, weekend, hari Ahad, tak masuk office, isteri bertanya kepada suami, abang tak pergi cari nafkah? Kita ni Muslim, kita serahkan kepada Allah. Kalau ada suami yang memahami Islam begini, serahkan pada Allah. Puan, istri, jangan marah, jangan mengamuk, jangan membebel, diam saja. Nanti pukul 12, pukul 1 dia bertanya, apa makan kita siang ini? Serahkan pada Allah. Muslim bukan berserah pada Allah tanpa ikhtiar. Ini namanya Jabriyah. Ada dua kelompok dolalah, sesat. Yang pertama, berserah saja kepada Allah, tak ada ikhtiar. Macam daun kayu yang dihembus angin, datang angin utara, datang angin selatan, tak melawan sama sekali. Namanya Jabriyah. Ini sekarang banyak orang Islam ni Jabriyah. Jabr artinya terpaksa dengan takdir. Ibu, ayah kirim anak sekolah, pergi jauh, balik-balik, na'udzubillah, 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 hamil, mengandung, na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah selamatkan anak-anaknya. Mengamuk ayahnya, mengamuk emaknya, kenapa engkau buat haram ini? Serahkan kepada Allah. Ini bukan ahli sunnah wal jamaah. Ini namanya firqah dhalah, ahli bid'ah wad dhalalah. Ini nama kelompoknya Jabriyah. Lawan daripada Jabriyah ini adalah Mu'tazilah. Mu'tazilah mengatakan tak ada takdir. Tak ada itu yang namanya takdir. Mu'tazilah ini rukun iman dia 5 saja. Antuk minabillah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Takdir tak ada. Kata dia Tuhan tak pernah tuliskan takdir.